harto ya y decepcionado. Porque Carmelo, puchi, qué bonito va a ser el animal. Lo tengo que ver otra vez. Y hoy sí me voy a quitar, me voy a quitar bien todo. No, pero qué puchi. Una parte Carmelo y la otra la Mariela. ¿Cómo va a decirle bonito y qué hermoso y que con vos me caso? Ya eso sería, ya eso es de, no es que sería demasiado, ya eso es demasiado, ya, pucha. Si yo hasta donde me considero, no me considero tan mal. Está tan fea yo pues. Qué desgracia, mamá. Es una vil desgracia que la Mariela haya pensado eso. Eso no me lo perdono. Eso sí. Mi amor. Y hablando de. Mi amorcito. Hablando de. Hablando de tener más desgracia, Mariela. ¿Y qué le gusta tanto que le gusta que yo me le siente así, mi amor? ¿Y por qué no se quiere dejar, pues? Mi amor. Tengo mis motivos y son muy grandes y usted ya lo sabe. No me esté tocando, Mariela. No. Me habéis despreciado un beso, mi amor. Sí, la desprecio a usted porque lo... Usted ya sabe. Yo, mi amor, yo no sé por qué usted ni llegó a dormir. Yo solita dormí, mi amor. Mira cuánta falta me hizo. No, yo le preparé el cafecito, lo estuve esperando. Le hice unos tamalitos, mi amor. Y usted no llegó. Usted no llegó, mi amor. De los que a usted le gustan, de los totopostes, de los duros, de esos le hice, mi amor. De los de masa cruda. Tengo mis motivos, Mariela, yo sé. Y hasta sé. Chocolate le había preparado también, mi amor, esperándolo. Y una sopita de pollo le había preparado esperándolo y usted nunca llegó, René. ¿Por qué es así conmigo? Yo hubiera preferido el café, mejor. Yo chocolate, usted sabe que no me gusta. Sí, sí, le había hecho también cafecito. Cafecito del que a usted le gusta, el de oro. Ese, mi amor. Pero mire, María, quíteme las manos de encima. Mira, está combinado, andamos, ve, mi amor. Usted ya sabía que yo sí me iba a vestir. Usted, mi amor, de... Después de todo lo que ha dicho por ese indio fiero de Carmelo, que ahí viene a... Carmelo, ay. No lo mencione, que ni he podido dormir. Ni he podido dormir pensando en eso. Por favor, pensando en Carmelo, que la almita va a andar... Mi amor, por eso yo tenía tanto miedo, mi amor, tenía yo a estar yo solita, ahí en la casa, porque dije yo, ay, va a andar el espíritu, decía yo, mi amor. Sí, el espíritu. Hasta en espíritu me sale. Sí, mi amorcito precioso. No, Mariela. Hablemos, corazón. Y no hablando estamos, pues pero sí, es que yo no... No quiero llegar a ni una solución con ustedes, que usted diciendo que, ay, qué bonito, y yo con vos me caso, mi amor, tan qué bonito. Si yo me casé con usted, mi amor. Pues sí, pero él quiere casar con Carmelo, qué bonito es. Ay, Carmelito, no me lo mencione, que tengo miedo. Mire, ¿qué es eso? ¿Qué es eso, mi amor? No sé, algo se mira allí. Me está dando miedo, mamá. Sí, a mí también, deberíamos. No, pero, deberíamos de apoyarlos, mi amor. Si los dos tenemos miedo. Sí, mi amorcito. Aparte, pues. Mi amor, no permita que yo. Mire usted esos labios irresistibles que tiene, mi amor. Me encanta, mi amorcito. Por favor, no sea tan arisco, porque anda así tan bravito, pues mi amor, si usted así sonriendo se mira más hermoso. No me gusta verlo enojado, mi amor. Por favor, ¿me puedo sentar? No, yo me quiero sentar en sus piernas. Bueno, las que parecen. Ay, mi amorcito. Te quieta, pues, Mariela, por culpa ya me caí de ahí, ve. Por mi culpa, ve, y que usted se me anda corriendo, porque usted, yo no sé por qué, pero yo no lo he notado. Es que, Mariela, ¿a usted cómo se le ocurre andar diciendo cosas así de este hombre? Ay, René, lo que pasa es que... ¿Y qué quiere que piense yo entonces? Y una alma, una alma que tiene, es una alma la que anda en pena. Un
alma que usted le lleva hambre diciendo todas las cosas de él. No, tanto que se diga así, no, pero pobrecito, Carmelito. Ay, pobrecito, pobrecito. Pobrecito. Mal. Pobrecito, me da lástima. No, Macuaro. No, mejor aquí quieres, ¿y por qué va a ir a pelear? Macuaro, quieren a buscarlo. No, hombre, mejor aquí queremoslo. Yo quiero buscarlo, vamos. No, tampoco, no lo estoy ayudando. No quiero ir a buscarlo. Solo ¿para qué vamos a ir, pues? Vamos a buscar Macuaro. Vámonos nosotros para la casa. Vámonos para la casa. Vamos, vamos a buscarlo, yo quiero verlo. Vamos a buscarlo. Sándate la botella. ¿Usted cantando va o qué tuya? Vamos a buscarlo. Señale que respete. Yo me quito mi mujer. Yo. Dame mi cuerpo. Mi cuerpo, que me está buscando. Dame mi cuerpo. ¡Cabase de ver! Carlos, no lo he visto por ahí. Yo no lo he visto. No, hombre. Ay, sí, ahí sí. No. Carlos, Carlos. Oye, ahí lo tengo. ¡Ay, estamos en de ella, buscar! ¿Cómo está la mujer? Mira, voy a enseñar a que yo no quiero pelear con usted otra vuelta, hombre. Yo quiero pelear. ¿Veniste? Agarre, agarre. Agarre, agarre. Este anda bolo, yo. Espérate, hombre. Yo no quiero pelear, agarre el hombre. ¿Para qué lo voy a recibir solo en calle? La culpa. Yo no quiero pelear, le digo. La culpa. Me andas quitando por mujer. Lástima que no venís, buenecito. Ya, ya, me salude. Ya, estuve. Tiene la culpa. Espérese, pues. Chica, este ya me está enojando, ya. Veniste, pues. No estaban en paz. Vaya, ve, si va a pelear, pelea. Dele, ve. Va afuera. Ahí lo tiene, vamos, pues. Voy a hacer la gran bulla. La bulla. No, pero allá los chupitos, allá es lo mejor. Ahí deja. Mira la bulla. Yo no quería pelear. No quería pelear. Para eso era, ¿para qué quiere que tenía venido a buscar? ¡No! ¿Eh? ¡No! Ahí tengo, no quiero por una hora. No, no quiero pelear. No quiero pelear. Dios, no vaya a ser. Veniste, pues. Veniste, pues. Veniste, pues. Veniste, pues. Veniste, pues. Veniste, pues. Ya, chapito, ya déjalo, hombre. Ya, hasta no se meta, le digo. Ya déjalo. Dígame, no. ¡Deja! Si no hay día que no me encuentre, que me quiere pegar. Mira este pobre, si mire, ni levantarse puede. No, no me interesa, ahorita donde lo voy a aprovechar. Lo voy a aprovechar, si quiere que me metiera con alguien que pudiera pelear, así como yo ahorita. ¿Usted también? No, ahorita yo no. Yo como le hice, ella si quiere choqueársela. Eso me da. Esta puya me va a morder y me va a dejar rabia. Quiero pelear. Ya pues. ¿Sabes qué? ¿Sabes qué? Yo ya no quiero pelear porque me vuelve a parar y me dice no, así de guapo. Siquiera que pudiera pegarle. Espera que se enoje su pelule. Dale, yo, dale. Dale. Pero me quiero ver si anda. Dale.
Yo me voy. Andate antes que te mate, ya te vergué. Si vaya, chupito, ¿cómo voy a hacer? Vete, ah, vete antes que te termine. Vete antes que te termine. Dale. Cuando Emilio quería pelear con Pachín y Huelule. Ay, no, qué mejor te pasaste. Este es un recuerdo. Como siempre, porque siempre salve a nadie. Pero ni mi papá ha visto. Bueno, solo en la casa, porque en la casa que se nos dice, sale a trabajar temprano. Está muerto, está fallecido, enterrado, solo anda el alma ambulante, mi amor. Mi pobrecito Menchito, ni al entierro pudimos ir de Menchito, el puro calaquito. Y yo le digo esas cosas que me casi todo, porque yo sí insultaba, fíjense, le dije a viejito cascarrabia, le dije a viejito tostadito, y todas esas cosas que yo le decía, él me va a venir a asustar. Y por eso yo le digo a la almita de Menchito que es bien guapo, porque ahí anda ambulante, mi amor. ¿Y cuál alma de cuál? Menchito está fallecido, está muerto en el cementerio, no sé si no, cuál está, pero que está muerto, está muerto. ¿Y cómo y yo va lo sé a estar todo, muerto? Yo lo sé todo, hasta quién lo mató todo, soy yo. Pues fíjese, para aclararle bien las cosas, usted no sabe tengo nada. De no ver ese usted no sabe nada. ¿Por qué? Lo ¿qué? Sé todo, lo sé todo, usted no sabe nada. ¿Por qué? ¿Quién no sabe, pues? Y que me... Ay, almita de Menchito, disculpe. Cállese, hombre, de esta que hay alma de no sé qué. Ay, no, y no hay anda ambulante la entre alma. La brisa. Mi amor. Si no está muerto ese viejo tostado. No va a estar muerto. Y no, yo lo he visto, pues. Menchito, disculpe. Yo lo he visto, ¿y sabe qué? Si me tiene valor de engañarme con una persona que ya está muerto, no digamos que con él, que está vivo. Por eso, me, está si me ha hecho, vivo. Está vivo. Está vivo, no, mi amor. Yo lo he visto, hombre. Mi cariño. Me esté tocando. Mi cariño, me hecho, está rosa, vivo. Mi amor, ¿por qué se va? Pues mi amor, rene. Que se rene, si Menchito está muerto. Rene, mi amor. Rene. Rene, no se vaya, rene. Rene. Ay, este rene, hombre. Se va y me deja como siempre, ahí solita. No se va a quedar así. Pobrecito el Menchito, ya verá dónde estará la tumbita de él. Y dice que está vivo. Mi amor. Mi amor, venga. Le voy a cocer café. Le voy a cocer café, mi amor. Le voy a dar un pan de ese María Luisa. René, ¿dónde está? ¿Por qué te fuiste? No voy a llegar a dormir otra vuelta. Ahorita voy a dormir. Laurita. Laurita. Ya no me quiere, Laurita. Ya no me quiere, René. Amiga, amiga, amiga. Amiga, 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 amiga. Mire, ahí le dejé pintado los labios, mire. Laurita, ya no me quiere, René. Me quedé sola. Solita, solita. ¿Quién le voy a coser de aquí para allá? Café, le voy a hacer sopita de pollo. ¿A mí? A usted. ¿Cuántas sopitas? ¿Era capaz de tomársela, Laurita? Y yo que no le echo ajo ni le echo cebolla. Ay, ajá. Sí, yo sí. Ay, Laurita. Aunque... Por eso decía yo que siempre usted va a ser mi amiga. Donde quiera que yo. Por eso yo la cuido a usted de todas esas viejas cacatúas que me la quieren ay, no. Andar molestando. Ya, señora, llegó aquí. Ay, no, Laurita, pero. Él dice que yo estoy enamorada del finalito. Está afinado porque... Sí, pero... Más vale que el bicho porque lo mató. ¿Quién lo mató? ¡Ah! ¡El rótulo! ¡Un rótulo! ¡Ay, este niño me hace pasar unos momentos tan divertidos! ¡Hola! Oh. Yo pienso que se mira pero lindísimo. Por favor.
me manda. A mi niña la agüita no me le va a hacer nada. El asesino. El asesino. Hay que tener cuidado, si no. ¿De qué están hablando? De mí, no se mató al pobre Carmelo. Pues. No saben quién fue, ¿ah? No. Sabe. Sí, sabemos. No sabemos. Lo yo sabemos no todo. Usted no lo mató. Fue el ¿dice? Señor Varela, fue. Él fue el que lo mató. ¿Don? Él fue. Allá lo oí yo que estaba don mal. Carlito, Laurita. No, Laurita. Tranquila, Laurita.